Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, пу кӧзідігні піс Тестегі ӱртӱн тойынаң апарчабыс. Пу кӱнге прай ӱлҷіктерде ас-тамах чыыл парған, аалдағылар артхан чиисті пеер ағылып сатчалар, городтағыларға андағох чахсы оңдай позының ӧскірген нимені садып аларға, аннаңар паралар, кӧр килеңер, кем пӱӱн чиисті итті ағылған ааллардаң. Че ит сатчатхан орынзар читкенҷе, нинҷе пос чиизін сатчатхан кізілерні кӧрерге киліскен. Пілдістіг, городта чуртапчатханнар чир астамаан, садтарында ӧскіріп алған нимені оны сатчалар. Аалдаң килген кізілерні сах андох сизінчезің. Олар тайға чиистіктерін ағылтырлар, ағаа хоза пістің чонның кибірліг астамаан. Кызластың. Хайди, пос ибде итчезер, хайди итчезер пу талғанны? Ибде хуурчабыс. Нимені, тамах кӱчені. Анаң пастап тербенең иткебіс, анаң тербенең ӱр. Анаң пришлось специально мындағ албағабыс. Ам сатылчалар ол электрический. Пу тиин хайдаң киргізер? Тайғанаң. Пар, пӱӱл хайдағ чыл тайғада? Хомай. Чистек вообще чоғыл почти. Пір чирде тоғас парған, аны теер килгебіс. А паза ноо нимені чуртапчазар сірер аалда, ноо ниме, пос хонығынаң алай? Хозяйствонаң. Тоғынчазар ба? Ну, иб аразында ла тоғынчабыс. Хозяйствонаң ла заниматься полчабыс. Паза тайғанаң. Аалда тілем тоғыс чоғыл ам временно. Город чуртағҷылары мындағ ӱлӱкӱннерде иң пастап татхыннығ арығ чиис аларға кил парчалар. Тайғазар полғаны ла пар полбас, мында тізең тыңарлығ нимес паанаң илееде чапсых ас-тамах алып аларға чарир. Хайда чуртапчазар? Ӱс-Чул аалда. Прай ниме пости? Я, прай пости. Аарларда хайда тутчазар? Ибде, аалда. Амды парыс хайди пирче, пу аарлар тутханы? А, хомай нимес. Чахсы. Че идӧк тоғынарға мындағ килісче полар. Ну, пар. Тоғынарға киліспин. Прай пос ла хонығынаң чуртапчазар, алай тоғынчазар хайда? Тоғынчабыс. Абаканда мында. Аарлар Ӱс-Чулда, я? Аарлар Ӱс-Чулда пар, мында пар. Мында пар. Пӱӱн хайди садығ парча? Ну, пӱӱн уйан арах. Пока ещё кізілер килгелек, что ли? Піс ам мында пас килдібіс, мында имнег оттар сатчатхан орынзар, пістің ирге танызып, Семён Кискоров мында хайын парча. Ноо ниме, наа ниме ағылдар пӱӱл тайғада чығын? Ну, тайғада хайда оттар пар, аннаңар килдім. Хайда оттар пілчем, аннаңар килчем. Кӧп от кӧргенде, аймах пасха? А, кӧп от. Ещё мин, ещё аларға время чоғыл. Время читпинче мағаа. Вот. Чё мин успел аны, мин аннаңар чыып алдым. А кізілер, амды аптекаларда хайдағ даа имнер чоғыл, че хайдағ даа полза алчалар, пос оңдайнаң имненчелер. Вот кізілер, вот айтчалар, что таблетканы чидім, чидім, хайда ағырам, ідӧк ағырчам. Че кізілер алчалар? Кізілер алчалар. Вот мин ам парам ещё, вот. Асах килгем. Мин кӧп чохтаң того, того кӧп чохтаң килчем. Сразу алып алалар пӱӱн. Мин тадарларға чоохтапчам деревняда. Кӧзіт пирчем. Собирать итпедіпчем. Деревнядаң тоғыс чоғыл. Анаң олар аны ногами топчет. А хысхызын мин от сурапчалар. Я, пӱӱнгі кӱнде хол салбин тоғынған кізі хайди даа парыс кӧрче. Нинҷе кізі тізең ол пу сыхтаға сылтанып, пір дее ниме чох одырча. Кӧзідімге, айран арчы идерге кӧп ле кӱс кирек чоғыл. Пу ас-тамах тізең чахсы садылчаттыр. Ағаа хоза хан кӧп кізі алча. Пасха даа чонның кізілері аның тадиин піліп алғаннар. Чахсы, пу чиистең айғасхан кізілер пар. Талған кӧзітчем. Обычно талған хан ала турбын. Ам ит кӧрерге парибыс. А хайдағ итке хынчазар? Чахсы итке. Ат иді чахсы полза. Чамда читтібіс ит сатчатхан орынзар. Мында садығ иртеннең ала парча. Ит аларға килген кізілернің пірдеезі ибзер хуруғ айланмаан полар. Иттің аймаан кӧрерге чарир Ӱртӱн тойында. Кӧрчебіс, мында Пии аймағындағы фермерлер садығ апарчалар, ит сатчалар. Сірерні дее полған сай мында кӧрерге чарир. Парыс алып полчазар ба мындағ чирде садығ иткенде? Я, мында лучше мында садарға, чем піди оптом сдавать ползаң, ам не, ит паазы ниик пол парған же. А мында кӧмес аарлығ садып чизің кӧмес. Ну, ахча прай ӧс парған, аның ӱчӱн. А хайдағ ит кӧрлепчелер, мағат ит, я? А чиит мал ағылғабыс, пуғаҷах чиичік, 1 частығ, хой идінең. Ну, чиит малдың идін лучше алчалар. Ну, хойды кӧрчелер тоже. Тың симіс полза, хынминчалар, слабый полза, тіпчелер, име, ну, хайдағ, име, ит ағылғазар. Аннаңар адалбайский породаны ағылғам. Полған, ам ӱгреніп одырчазар садығға? А вот андағ име, чуртас заставляет піди тоғынарға, име, садығға же, чтоб ахча тоғын полар. Прай име пазы ӧс парған, солярканы закупать поларға аарлығ. Пос киреенең айғасханнар даа ӧскіріп алған нимені мындағ ярмаркаларда чахсы садып алчатхан осхастар. Ярмарка ипподромда полчатханда мағат, мында пір кӱнге ӱс кӱн сельхозрынокта турған ӱчӱн мында турып салған можно, пір кӱнге ле садып салған можно. Кӧмес ниик арах парча мында, но садып салзаң, ӱс кӱннің нимезін, тоғызын идіп салзаң, пір кӱнге. Прай тоғыстар, от тимнир тоғыстар, прай тоос алдар ба? Но кӧмес халған анда ибзер тартығы, а піди тоос парған тоғыстар. Хайдағ чыл полды пӱӱл? Но хомай кӧмес. Пастап полған име ізіглер, ам маңмырлар, и тың на мағат чыл нимес. Городта чуртапчатхан хакас чоны иң пастап пос чиизіне пеер килче. Оларның кирексіністерін піліп, аалдағылар істі-харын ниме прай садығға ағылчалар. Істі-харын артыпчабыс, хан итчебіс позыбыс специально. Арчы итчебіс, айран. Прай пос нимелерін. Анаң садығ парча? Парча, ағырин кӧлҷе садығ. Кізілер ӱгрен парғаннар, сурапчалар. Аннаңар сіренчебіс. Ой, сурапча, аны итчебіс. Ам прай ниме аарлығ, тастирға, пос малын сохчабыс, ӧскірчебіс пір чыл. Анаң пу ӱлгӱнге как раз олар чиит хойҷахтар, как раз, ниме, симір парыбысчалар. Маллар тоже. Амны сохчабыс. Постарыбыс тутчабыс. Пеер килчебіс анаң. Полған сай ӱлгӱнге сосха ӧскіріп алчаңар? Ӧскіріп алчабыс, ағырин ӧскірчебіс. Чіт парча. А пу итті тимнирге пілерге ох кирек, хайди итчезер, чоохтап пиріңер. А піс мында приправалар кӧп чоғыл. Усхум, перец и тус. Всё. Лишний ниме чоғыл. Кізілер алчалар? Алчалар. Ам даа прай кӱн алнында асты парып килерлер, я? Амох кізілер ещё асты парып килерлер ещё. А позың пірее чирде тоғынчаң ма? Тоғынчам. Водитель полчам. Водитель-экспедитор. Андағ даа, пу хоза ахча, я? Я. Прай муниципальный пӱдістер постарының ибіҷектерін турғыс салтырлар. Че ачы сағыстығ кізілерге чапсыпчазың, ниме ле сағынып албинчалар олар, пасхаларына тӧӧй нимес кӧрінер ӱчӱн. Хакас ӱлӱкӱннерінде полған на сай родтар марии иртче. Асхыстағылар пӱӱл Толмашовтар родын чон алнына сығарарға тимненче. Сергей Толмашов, композитор, сарынҷы, культура тоғынҷызы. Республикада, Асхыс аймағында сарын аразында чиңісчізі. Родтар мариина тимненіс хайди піріктірче аның кізілерін. Хаҷанғох древнейший род пістің Толмашовтар. Саблығ кізілер толдыра. Сарнапчаң кізілер, композиторлар пар, учёныйлар пар ох, спортсменнер пар, саблығ род. Аннаңар турыстыра кӧрінерге ізенчезер. Ам пӱӱн мында, ниме, сценазар сых, надо кӧзіт пирерге, марығ, марығ полар, ағаа тимненчебіс. Сірерге пу ӱлӱкӱн хайди пілдірче? Ағой, ӧріністіг, кирек. Іди мағат. Іди, хайди, кізі кӧңнін кӧдірче. Полған ӱлӱкӱнге килчезер? А мин мындарах нимес чуртапчам. Мында кил парчам, пас килчем, іди ӧріністіг, пістің чон піди кӧдірчең, мағат. Ағаа истіг, постарының нимезін, культураларын кӧзітчең, іди, олар, іди, кӧңнін кӧдірче. Полған на ибіҷі хыринда чон толдыра. Таныс-туғаннар тоғасханы, чоохтазып, тлас хабарласханы, пу ӱлӱкӱнге чон кӧп килчеткеніне паза пір сылтағ полча. Хаҷаннаң сығара пу киректең айғас парирзар? Нинҷе чыл полар, хыс? Писке читті бе? Где-то писче чыл полар. Ол кӧңніңерге чарас ниме? Кӧнчезер пу кирекке? Хайди хазахтың нимелер за хобби. Ол чох уже полбинча. Пірее ниме идерге керек, пудырарға керек. Анаң, ну, ӱлӱкӱннерге чӧрерге килчезің анаң. Но ниме кізілер иң пастап кӧнчелер? А, хайди чох тигі. Мында бижутерия оңдайнаң прай, ну, тіглері иділіп парынза. А пуларын мода кисточканың. А мин оларны ниме, тадар оңдайынға килістіре же, стилизованный тіглер. Анаң олар ниме, алчалар оларны. Мындағларны піразы же кис чӧрбес пе, ниме, тадар ызырғазын. Анаң олар мына мындағларны алып, кис чӧр. А тогда моданы сизінерге ох кирек, я? Кӧрерге кирек, мисал. Телевизорда пірее ниме кӧзітчелер, ипчілернің мойыннарын, хулахтарын кӧрчезің. Хайдағ номай кис салғаннар. Чир иненің сыйы алтын, арға чонға ырыс пирче. Ӧӧн сценада тізең пайрамни азылча Ӱртӱн тойы. Пістің сағыбыс ах ползын, чағлығ иттебіс, ир азырчабыс. Чуртабыс андағ ох, ӧремел пай чағлығ турзын. Ізіг ипектең сині азырапчабыс, 35-тіг ортаны 43-тіг. Хыс сині. Чуртыбыс пик ползын, пайға пай хозылзын. Сцена Хакасияның район, городтарының пастыхтарын, республиканың ӱлгӱзіндегі кізілерні хығырчалар. Правительствоның адынаң чонны кӱскі пайрамнаң алғыстаан Андрей Новосёлов паза Улуғлар чӧбінің кнезі Пётр Воронин. Аарлығ нанҷылар, Ағбандағы чуртағҷылар, паза пістің ӱлӱкӱннің аалҷылары, хакас чонның Улуғлар чӧбінің адынаң сірерні алғыстапчам Ӱртӱн тойнаң. Пу хакас чонның иргі пайрамы. Аны муңнар чыл мыннаң алнында пістің чон иртірген. Пайрам хакас чонның кибіріне кір парған. Пайрам чонның кибірлерін ас-тамах, мал ӧскірҷең иң аар тоғыстаң пик палғап салған. Хаҷан даа хакас чоны улуғлаҷаң кізілерні кем чонны азырапча. Асхыс аймағының пазы Абрек Челтыгмашев ідӧк муниципальнай пӱдістернің пірігізінің кнезіне табыл парды. Полған на город, районның нах 10 хонған чииттері ӧнетін пу ӱлӱкӱнге килтірлер. Оларны алғыстааннар паза сыйыхтар читіргеннер муниципальнай пӱдістернің пастары. Мин сірерні алғыстапчам, нах 10 хонғаннар аразында сірерзер. Пу кӱн сірернің сағызыңарда халар? Сағынчам, халар. Тас тоозына халар, хайди піс пу сценаға сыххабыс, хайди хығырысханнар піске пу сценаза. Мындағ ӱлӱкӱнге прай урожай чыып, прай ниме чыылысхан, тоозылча нимелер. Син ир кізізің, но ниме идерге кирек, прай чахсы ползын. Ну, кӱлӱк ле поларға кирек ир кізіге. Мат кӱстенерге, чтоб семьяны кӧдірерге, мин сағынчам. Надо анда-мында ещё хайди тоғынарға, кӱлӱк. Арғас кізі пірдее ниме кӧдір полбас. Семьяны особенно. Ипчің Николина кӱлӱк сымдығ? Кӱлӱк. Иртен 9-ха парчам, иртен прай чиимге пызыр салча, иртен азыранарға мин уже чайник прай ниме турғыс салча, чтоб 9-ха уже тӱс килчем, прай ниме готовый. 9-ха килзең, чалахай удурлап? Чалахай удурлапча. Ӱртӱн тойының паза пір кибірі «Чыл кізізі» тіп атты аал хонинда чахсы чидіглер кӧзіткен кізілерге пирері полча. Іди пӱлісчең малҷылар, хой кӧрҷеңнер, мал имҷілері, тоңастығлар ӧскірчеткеннер сыхханнар. Оларның аразында Асхыс аймағындағы чиит фермер Артём Мамышев. Но нимені айғасчазар, чоохтап пиріңер. Малларны тудып айғасчабыс, хойлар. Грант алғам, маллар алып алғам. Хыразы ит полып пастапчабыс. Паза чыл, но чылдаң кӧместең хозып одырчабыс, ам на пастапчабыс. Нинҷе чыл? Грант міне пӱӱл 2 чыл полды. Аар ба? А хынығ тоғынарға. Я. Грант алғанда прай техника алып алғабыс. Прай ниме наа, прай ниме пар. Тоғынарға ла кирек. Пу чирдең айғасчатхан, мал-хой ӧскірчеткен кізілернің маңнаныстығ тоғызына ӱлӱкӱн кӧрерге килген кӧрігҷілернің полғаны ла ӧрінчеткенге тӧӧй полған. Аалда ла ас-тамах чахсы ӧссе, мал кӧптелзе, городтағы даа чуртағҷылар таңдағы кӱнге ізеніснең кӧрчелер. Пістің, вот, кем чуртапча пістің аймахта, пу кӱнні сахтапчалар. Ноға, иттері кӧп, апарарға кирек, садарға кирек. И мин пілчем, мин кӧм таныстар мында Ағбанда, кем чуртапча, олар сахтапчалар. Килерге и чахсы иптіг мындағ, ниме, ниик пазының продукты иттең ал поларға. Аның ӱчӱн миге дее позымға истіг. Мындар чӧрчезің, кірчезің, кем садыхтаң айғасча, я. Ну, 90 процент пістің чон. Тадарлар прайзы ізеністілер. Пірееде сағынчам, вот Асхыста чӧрчем. Аның ӱчӱн и мында городта, паза пу хыринда Черногорск нимелер, прайзы киліп, ал полчалар. И чахсы настроение, прай районнаң килчелер мында. Аның ӱчӱн мин сағынчам, мындағ пайрам піске кирек. Пӱӱн кӧнізін сірернің ӱлӱкӱніңер, аал хонинда тоғынчатхан кізілернің, хайдағ чыл полды? Пу ниме, чайғы аар-арах полған. Кӧмес хуруғ парысхан ӱй, ӱйледең намыр чабысхан. От тоғызын піс чахсы. Ну, ит полғабыс, мал азыға читірҷең полғабыс. А пӱӱнгі кӱнге пістің сенаж чирі парчабыс. Аны тус парыбыс. Ам ниме, вот, тоңастығ сап парчабыс. Сабарын примерно 30 процент сабыл парған. Вот, тӱсче 15 центнердең 1 гектардаң. Ну, сағынчам, ол ӱзер кӧместең ещё. Потому что пастағызын сапханнар. Ну, сағынчам, пістің чуртағҷылар пу азых малын тимнеп салар читіре, мал хыстирға. Ниик арах. Ну, тоңастығ астыхтарын садыбыс. Сағынчам, Таштып аймағының, ниме, азых малы чит парар кирек. Сірер тынанчазар? Я, пӱӱн же ӱлӱкӱн, Ӱртӱн той, чыл сай иртче, ӧріністіг, что мындағ ӱлӱкӱннер пар. Пістің садығҷылар кӱскӱзін идінҷектер, постарының иттерін сатчалар, чир тамахтарын. Аннаңар городтағы чуртағҷыларға чахсы оңдай ит тынанып аларға, сарыннар исп аларға, и ибзер пірее ит алып аларға. Прайзын алғыстапчам пӱӱнгі Ӱртӱн кӱннең. Ӱлӱкӱн хызына кірібіскенде сценаа хакас родтары сыхханнар. Іди Алтай аймаа ӱчӱн Нарылковтар роды турысхан. Хаҷан даа син мында пастағы чурт салғазың, мында синің тӧлің тӧреп пастаан. Кӧр амды, хайди ол тӧл ӧңнен парған. Асхыс аймағының алнын алғаннар Толмашов родының кізілері. Олар прайзы Чоғархы Асхыстаң сыхханнар. Ӱртӱн тойын сахтап алдыбыс. Мин кичее татхыннығ халас иткем. Чир-чайааннарын азырап, алғыстабызарға кирек. А мин потхы тимнеп килгем. От ӱне пазырып, азырап, сурынарға киргем. Архаларым, мында чиит хонғаннарға тулуп тимнеңер. Ойын хап тӱбі тіп адатча. Че, пастаңар! Оолларым, Мына сірерге хап тӱбі, кем табырах тулып чыып алар, ол утып алар. Че, пір, ікі, ӱс. Ікі саблығ сарынҷы Игорь паза Сергей Толмашовтар наа сарыннаң кӧрігҷілерні ӧріндіргеннер. Морсина кӧрчем мин харындастарым за. Кемнің хайдағ сағызы, кемнің хайдағ кӧлізі, харындас. Пии аймағынаң Чебодаевтар постарын кӧзіткеннер. Тӧреен чирімнің сілиин кӧре, чылығ чӱрегім хайнапча. Тик пір оды олғы полчам, Маткечік аалда чуртап парчам. Марығға хынып килгенде, тахпах сарнабин. Хайди нанҷаң? Андағ я? Пу родта ӧткін, пос чозағын пілчеткен олғаннар чапсытчалар. Кічігдең ала улуғларын, ӧбекелерін пілчеткені пу родтың кізілерін иң пӧзік синге кӧдірче. Киниковтар Боград аймағы ӱчӱн турысханнар. Арғыл чон хыялға кірчеткен, ылғап-сыхтап сыхханнар. Суғ кӧдірілҷеңіне кӧдірілген. Кем дее олары даа палаларын чідіріп турған, кем дее полызығ сурын турған. Хорғыстығ тубан, кӱн чох, ай чох хара читкен пу чирге. Янгуловтар Орджоникидзе аймағынаң сығара пу марығда араласханнар. Ыраххы ирткен чылда ӱстӱнзер чуртаан чон, хызыллар, тадар хызыллар. Ол чон аразында чуртааннар мағат адығҷылар, аң атчаңнар, палыхтапчатхан імелер, хамнар. Пір хатап олар монголо-татарнаң чаалазып, оларға удурыбысханнар. Анаң олар Хара Июс суғдаң парыбысханнар. Пӧзік тағ, ызых тағ алтына, уғаа улуғ тағ хырина, хайда парча ниме ӧсчеткен чирде чурт салыбысханнар. Янгуловтар хызыл тадарларның иң кӧп саннығ роды полар. Хайдағ даа сидік полза, олар постарының чозахтарын хайраллап халарға кӧп кӱс хоратчалар. Айның кӧк сӧзі кӧзіні кӧдіре, арығ сырайын истіг чарытча. Таштып аймағының ӱчӱн сыхханнар Бутанаевтар. Кӧргенде, оларның кӧбізі кӱресте чидіглер кӧзітче. Ах пазаны ибде тӧреен, хобый сигінін саххан матыр Бутанаевтің роды сірерні алныңарда турча. Кичее пирчелер, алтынҷы уйадағы 32 кізі, кізінің 32 тізін таныхтапчалар. Аннаңар хомай тістер пар полза, пурунғыларның хайғанын оңдайлап саларға кирек. Читінҷі уйадағы тӧл. Ағаа учуларыбыстың иҷе-пабаларын. Мында 14 кізі поларға кирек. Ағбан пилтір аймағының саблығ пурунғы Аткнина роды чон алнына сыххан. Шыра аймағы андағох чонда хаҷаннаң сабланған Топановтар родын сығарған. Прай улуғ соох кічіҷең суғҷахтаң пасталча. Аалдағы оолах Шорик пай сӧбіреде ӧскен. Прай нимезі аның полған: пӧзік иб, ӱс терпектіг велосипед, тазлаҷаң мылтых. Родтар марин пілістіг жюри паалаан. Че піске ідӧк саблығ этнограф, история наукаларының докторы Виктор Яковлевич Бутанаевтің сағыс кӧрізін піліп аларға хынығ полған. Кӧргем мин где-то алты же, читі же, ниме, родтарды. Значит, олардаң иң хынығ, конечно, вот пістің Бутанаевтар, значит, чахсы кӧзіткеннер. Чебодаевтар хынығ нимелерні. Тоң тадар тілліг, ниме, уяларын чахсы пілчелер. Хай піреелері, конечно, ачырғаныстығ, тадар тілін чахсы пілбинчетірлер. Иң ӧӧні сағынчам, чтобы чонның хынии ползын, пу андағ нимелерні, позының чиліглерін, тамырларын пілзіннер низе. Мин сағынчам, анда аалларда чуртапчатхан пістің чон, наверное, тартынар андағ нимелерге. Ол тадар родтарынаңар просто алынҷа идерге кирек, андағ мероприятие. Ну, вот, может быть, иди ползын даже. А мының алнында пурунғыда Ӱртӱн тойын пістің чон хайди иртірҷеңнер, улуғларыбыс? О, Ӱртӱн тойыбыс. Мының алнында хыра нимені кис салзалар, да, анаң улуғ чирде, но ол ӱртӱн, ол ниме, сапчаң чирлері, ол тоңастырды че. Анда хости, хыра хыринда, тарлағлар хыринда, ниме, чыылызып, и пастағы тамахтаң поза нимелерді итчеңнер. Вот, ну, позаны пілчезер, вот, наверное, да? Тоже мындағ, как бы, абыртхы осхас ниме. И, ниме, алғайҷаңнар улуғ кізі хырада ӧнетін, значит, хыра талааның тіп, ниме, артысчаңнар, анда, ниме, пом нимелерді, чтобы хыра ээзі, значит, тоже тосхымнығ ползын, ниме, ағаа артысчаңнар, вот андағ нимелерді итчеңнер мының алнында. Родтар мариның пастағы чардығында аалҷыларны удурлир кибірні иртірерге кирек полған. Родтар ағазын кӧзіт пирерге, хакас чистерінің аймаан кӧзідерге. Родтар хайди пу ӱлӱкӱнге тимненгенін прай сарин кӧріп, жюри пастағы орынны Пии аймағындағы Маткечік аалдаң килген Чебодаев родына пирібіскен. Ікінҷі орынға Алтай аймаанаң килген Нарылковтар турысханнар. Ӱзінҷі орында Шыра чиріндегі Топановтар роды пол парған. Пӱкӱлезінең кӧрзе, Ӱртӱн тойының араласчылары чӱректеріне чарас ниме хайди даа тапхан поларлар. Кӱс сыназарға сағынчатханнар хынығ спорт марығларында араласханнар. Чистің аймаан талап, амзап алғаннар. Республиканың иң артых ӧмелерінің ойынын кӧріп алғаннар. Пір сӧснең, пӱӱлгі Ӱртӱн тойы пӧзік синде ирт парды. Иң пастап, ол сыннаң даа чон ӱлӱкӱні пол пари. Килер Ӱртӱн тойына читіре прайзы амыр-хазых чуртаңар, прай ниме чахсы ползын.